Abantwana besikolo ngoku abaphakathi kweminyaka elishumi elinambini yokutsho kwishumi elinesixhenxe ngoku bayakwazi ukufumana istofu esinye sogonyo. Emva kosuku nje sekugonywe amawaka asixhenxe abantwana ngethuba bengaphaya kwe-60,000 ababhalisileyo. I was not feeling scared because it is good to take vaccine. Let's get vaccinated so that we can end coronavirus. Susela izolo abantwana abaneminyaka elishumi elinambini yokutsho kwishumi elinesixhenxe bayakwazi ukufumana istofu se-Pfizer kumaziko ogonyo karhulumente nawabucala. We are taking a precaution because of the reports which have indicated from various parts of the world, various medical specialists, where it has been detected that a condition called myocarditis, which is an inflammation on the heart muscle, which we must emphasize again that it has been picked up in very, very few cases. And even where it has been picked up, it has been what you call a transient on a very short time, and it has not resulted in any permanent damage to the body or to the heart. Ngokomgaqo siseko abantwana abaphakathi kweminyaka elishumi elinambini yokutsho kwishumi elinesixhenxe abadinga imvume yabazali ukuze bagonywe. It's in the exceptional circumstances where, for one reason or another, whether maybe the parents may be reluctant, but the child of between 12 and 17 may be convinced that they need the vaccine. What the law protects is that in a circumstance like that, that child has the right to come into the vaccination and be vaccinated. Umphathiswa uthi banenxalabo liphulo logonyo kubantu abadala ingakumbi abo bangaphaya kweminyaka engama-50.